Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сентресем ҫинче паха та усӑллӑ тавар пулмалла. Палӑртнине тивӗҫтермен сывлӑха сиен кӳме пултаракан продукцине тӗп тӑваҫҫӗ. Ҫӗр ӗҫченӗн алӑ усса ларма вӑхӑт ҫук. Чӑваш Енре 55 пин ытла гектар ҫинче нумай ҫул ӳсекен курӑк ҫулнӑ. Ял ҫыннисем утӑ тӑваҫҫӗ, сенаж, силос хываҫҫӗ. Хӗрлӗ кӗнекери ӳсен-тӑрансемпе чӗрчунсен шутне ӳстереҫҫӗ. Халӑх халапӗнчи сӑнарсене тишкереҫҫӗ. Куславкка хулинчи Адель тата Радель Фаизовсем пур ҫӗре те ӗлкӗреҫҫӗ. Кашни ҫын лайӑх та йӳнӗ тавар туянма тӑрӑшать. Пахалӑхсӑр продукци лавккасенче те, апатлану вырӑнӗсенче те пулмалла мар. Анчах та саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем тупӑнаҫҫех. Сентресем ҫинче усӑ курмалли тапхӑрӗ вӗҫленнӗ е пахалӑх тӗлӗшӗнчен юрӑхсӑр тавар тӗл пулать. Промышленность продукцийӗн саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешекен комисси сӗт-ҫу, аш-какай пахалӑхне тишкернӗ, эмелсен ҫаврӑнӑшне тӗрӗсленӗ. Апат-ҫимӗҫ пахалӑхне тӑтӑшах тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Организма сиен кӳрекен хутӑшсене палӑртас тӗллевпе Чӑваш Республикин гигиенӑпа эпидемиологи центрӗ 5 уйӑхра 5000 ытла ҫимӗҫе тӗрӗсленӗ. Ытларах чухне улма-ҫырлара нитратсем тупса палӑртнӑ. Аш-какай, сӗт-ҫу юр-варӗ, кулинари апат-ҫимӗҫне те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Тӗрӗслевҫӗсем тӑватӑ пӗрлешӳре пахалӑх кӑтартӑвӗсене тивӗҫтермен аш-какай продукцийӗ тупса палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех пӗр предприятин сӗт-ҫу таварӗн пахалӑхӗ тивӗҫтермен. Выльӑх-чӗрлӗх таварӗ яланхилле ветеринари тӗрӗслевӗ витӗр тухать. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 33 пине яхӑн экспертиза хучӗ ҫырнӑ. 28 пин тонна яхӑн аш-какая, 3 пин тонна яхӑн пулӑ продукцине, 250 пин тонна яхӑн сӗт-ҫу юр-варне, 104 миллиона яхӑн ҫӑмарта тӗрӗсленӗ. Пахалӑх кӑтартӑвӗсене тивӗҫтермен, ҫыннӑн сывлӑхне сиен кӳме пултаракан продукцине тӗп тунӑ. Фальсификатлӑ, контрафактлӑ эмелсем аптекӑсен сентри ҫине, каярах вара туянакан патне ан ҫитчӗр тесе эмел ҫаврӑнӑшӗ те тимлӗхре пулмалла. Кунта та саккуна пӑсакансем пур. Сывлӑх сыхлав тытӑмне тӗрӗслекен федераци службин Чӑваш Енри ертӳҫи Татьяна Аносова палӑртнӑ тӑрӑх, коронавирус чирӗ алхаснӑ тапхӑрта ултӑ хутчен тӗрӗслев ирттернӗ. Ҫитменлӗхсене шута илсе икӗ хутчен асӑрхаттарнӑ, виҫӗ протокол ҫырса явап тыттарнӑ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи федераллӑ округӗнчи элчи Игорь Комаров Владимир Путин хушнипе халӑха харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе йышӑнчӗ. Видеоконференци мелӗпе Мари, Мордва, Чӑваш Республикисенче, Оренбург облаҫӗнче пурӑнакансен ыйтӑвӗсене пӑхса тухрӗ. Улатӑрта пурӑнакан Галина Ефремовӑна хулара компьютер томографӗ ҫукки тахҫанах пӑшӑрхантарать. Ку ыйтӑва вӑл иртнӗ ҫулта республика ертӳлӗхӗ умӗнче хускатнӑ. Чӗрепе чирлӗ ҫынсене районти тӗп сыватмӑшран 100 ҫухрӑмра ларакан Ҫӗмӗрле хулине илсе ҫӳреҫҫӗ. Халӑхра ҫак ҫула вилӗм ҫулӗ тесе калаҫҫӗ-мӗн. Пӗрисем ҫул ҫинчех пурнӑҫран уйрӑлаҫҫӗ, теприсем сыватмӑша ҫитсен ҫӳлти патшалӑха каяҫҫӗ. Ҫакӑ, паллах, чире вӑхӑтра тупса палӑртманнипе, витӗмлӗ мелсемпе сипленменнипе те ҫыхӑннӑ. Кӑшӑллӑ вируспа витӗмлӗ кӗрешес тесен ҫак хатӗр улатӑрсене сывлӑш пекех кирлӗ. Эпир хамӑр енчен килес ҫула ҫавӑн пек томограф Улатӑра лартма палӑртса хунӑччӗ унчченех. Чӑн малтанах, паллах, изыскани ӗҫӗсене туса ирттермелле. Унсӑр пуҫне проект тумалла. Проект тунӑ хыҫҫӑн помещенине пӑртак строительнӑй ӗҫсене туса йӗркене кӗртмелле. Вара ӗнтӗ томографне илӗпӗр. Ҫак ӗҫсене пӗтӗмӗшле тума пире пӗр ҫулталӑк патнелле вӑхӑт кирлӗ пулать. Унсӑр пуҫне 79 миллион ытларах укҫа кирлӗ пулӗ. Чӑваш Ен Сывлӑх сыхлав министерствин аталану стратегийӗ тӑрӑх 2025-мӗш ҫулччен Улатӑрта медицина центрӗ ӗҫлесе каймалла. Ӑна компьютер томографӗпе кӑна мар, медицинӑра кирлӗ ытти хатӗрсемпе те тивӗҫтерме палӑртаҫҫӗ. Медицина центрӗсем Улатӑрпа танах ытти районпа хулара та ҫӗкленмелле. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков. Ҫулсеренех утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен коммуналлӑ пулӑшу хакӗсем ӳсеҫҫӗ. Хытӑ каяшсем турттарнӑшӑн та малашне ытларах тӳлеме тиветчӗ. Кун пирки иртнӗ ҫулӑн вӗҫӗнче республика правительстви йышӑну тунӑ. Унпа килӗшӳллӗн кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен хаксене 17% чакарнӑ, утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вара тӳрех 20 тулли те 80-мӗш процент ӳстерме палӑртнӑ пулнӑ. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев паян ку йышӑнӑва пӑрахӑҫласси пирки пӗлтерчӗ. Ман шутпа, ҫак япала питӗ кирлӗ мар япала. Пӗрремӗш, паллах,. хакӗ хӑпарнӑ. Иккӗмӗш, паянхи кун ҫак коронавирус инфекци чирӗ алхаснӑ вӑхӑтра халь те халӑх йывӑр самантра пурӑнать. Унсӑр пуҫне, калас пулать, эпир хамӑр енчен ҫак юлашки вӑхӑтра питӗ нумай ӗҫ туса ирттеретпӗр ҫак ӗнтӗ твердый коммунальный отходсене уйрӑм пуҫтарса малалла вӗсене ӗҫлесе вӗсенчен тӗрлӗ енлӗ продукци тӑвас тесе. Ҫак ӗҫ, паллах, халӑха валли тарифа чакармалла. Пирӗн Раҫҫей Федераци правительстви те хӑй енчен питӗ нумай пулӑшса пырать ҫак ӗҫе пурнӑҫа кӗртсе пыма. Ҫавӑнпа та, ман шутпа, паянхи кун ҫак тарифсене ҫак унчченхи шайра хӑварса халӑха йывӑрлӑхран хӑтармалла. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен паян хӗрӳ тапхӑр. Курӑк ҫулмалла, типӗтмелле, выльӑх-чӗрлӗх валли ытти апат хатӗрлемелле. Хӗлле чӑрмавсӑр пурӑнас тесен паян ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле. Республикӑри хуҫалӑхсенче 55 пин ытла гектар ҫинче нумай ҫул ӳсекен курӑк ҫулнӑ. Вӗсенчен 6 пин ытла гектарӗ – Елчӗксен тӳпи. Каҫалсем нумай ҫул ӳсекен курӑка ҫулса пӗтернипе пӗрех. Пур лаптӑкӑн 90 ытла процентне янтӑланӑ. Хыҫҫӑнах Патӑрьелсемпе Шӑмӑршӑсем хӑвалаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах Етӗрнесемпе Элӗксем плана 30% тултарман-ха. Йӗпреҫсен, Хӗрлӗ Чутайсен, Сӗнтӗрвӑррисен, Пӑрачкавсен, Вӑрмарсен, Ҫӗрпӳсен тата Ҫӗмӗрлесен кӑтартӑвӗсем те республикӑри вӑтам кӑтартуран самай пӗчӗкрех. Ҫавӑн пекех пӗр ҫул ӳсекен курӑк ани ҫинче те машин-трактор сасси илтӗнме пуҫларӗ. Ял ҫыннисем утӑ тӑваҫҫӗ, сенаж, силос хываҫҫӗ. Хальлӗхе республикӑра 42 пин ытла тонна типӗ курӑк хатӗрленӗ. Утӑ тӑвассипе Ҫӗмӗрлесемпе Елчӗксем аван тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем плана тултарнӑ. Шупашкар тата Вӑрмар, Красноармейски тата Комсомольски, Элӗк районӗсен ку ыйтупа ҫанӑ тавӑрсах тӑрӑшмалла-ха. Сенаж 117 пин тонна хатӗрленӗ. Апат ҫителӗклӗ пултӑр тесен Чӑваш Енри хуҫалӑхсенче тата ҫакӑн чухлӗ вӑй хумалла. Куславккасемпе Улатӑрсем ку ӗҫе пуҫӑнманпа пӗрех. Силоспа виҫӗ районта тимлеҫҫӗ. Ешӗл массӑна Йӗпреҫсем, Каҫалсем, Етӗрнесем 444 тонна янтӑланӑ. Иртнӗ талӑкра Чӑваш Енре коронавируспа чирленӗ 51 ҫынна шута илнӗ. Вӗсен хисепӗ 5070 ҫитрӗ. Ковид-19 диагноз лартнӑ хыҫҫӑн чире парӑнтаракансем те нумайланнӑ. Пӗтӗмпе 2900 ку амакран сывалнӑ. Шел, вилекенсем те пур. Кӑшӑллӑ вирус илсе кайнисен йышӗ 31-е ҫитрӗ. Коронавирус чирӗ алхаснӑ тапхӑрта халӑха пулӑшу кӳрекен ыркӑмӑллӑх юхӑмӗсен пӗлтерӗшӗ кунсерен ӳссе пырать. Сыватмӑшсенче те хушма пулӑшу кирлӗ. Пӗрле ыркӑмӑллӑх фончӗ коронавируса хирӗҫ кӗрешес ӗҫре пысӑк тӳпе хывать. Вӑл тӑрӑшнипех Шупашкарти васкавлӑ пулӑшу больници ҫӗнӗ хатӗрсемпе пуянланчӗ. Пӗрле ыркӑмӑллӑх фончӗн пайташӗсем тӗрлӗ предприяти ертӳҫисем, усламҫӑсем, халӑх пӗрлӗхӗсен хастарӗсем. Фонд тӑрӑшнипе 20 ҫӗнӗ медицина оборудовани туянма май килнӗ. Пулӑшу калӑпӑшӗ 8 миллион тенке яхӑн. Чирлӗ ӳпкене сывлама пулӑшакан 10 хатӗре Шупашкар хулин васкавлӑ пулӑшу больницине илсе ҫитернӗ. Вӗсем пациентсене чире ҫӗнтерме пулӑшӗҫ, тухтӑрсен ӗҫне ҫӑмӑллатӗҫ. Асӑннӑ сыватмӑш тӗп тухтӑрӗ Эльдар Абызов палӑртнӑ тӑрӑх, паянхи йывӑр лару-тӑрура ҫак пулӑшу питех те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Чир-чӗр тапхӑрӗ иртнӗ хыҫҫӑн та ҫӗнӗ оборудовани сыхлӑха упрама пулӑшӗ. Васкавлӑ пулӑшу больницинче паянхи кун ҫакӑн йышши хатӗрсем 17, вӗсене пурне те хута янӑ. Паллах, пӗрле фонд ӗҫӗ кунпа ҫеҫ вӗҫленмест. Пуҫаруллӑ ҫынсем малашне те ыркӑмӑллӑх юхӑмне хастар хутшӑнас тӗллевлӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Александр Соловьев, Андрей Спиридонов. Ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин коронавирус алхаснӑ тапхӑрта ҫемьесене тепӗр хут хушма тӗрев памалли пирки каларӗ. Королевсен кил-йышӗнче виҫӗ ывӑл ҫитӗнет. Кӗҫӗнни тӑваттӑра, асли тӑхӑр ҫулта. Туслӑ ҫемьере пурте спортпа туслӑ. Наталья Королева спорт комплексӗнче инструкторта тӑрӑшать. Анчах та пандеми вӑхӑтӗнче ӗҫсӗр тӑрса юлтӑм тет. Ҫак тапхӑрта хушма пулӑшу пани питӗ вырӑнлӑ пулнине палӑртать ачасен амӑшӗ. Ҫӗртме уйӑхӗнче патшалӑх пулӑшӑвне 30 пин тенкӗ илнӗ ӗнтӗ вӗсем. Укҫа-тенкӗпе ачасене кирлӗ япаласем туяннӑ. Утӑ уйӑхӗнче тепӗр хут хушма тӗрев парассине пӗлсен калама ҫук савӑнтӑмӑр теҫҫӗ Королевсем. Тинӗс хӗррине кайса курма ӗмӗтленеҫҫӗ. Ку укҫана илме вара ниҫта кайма та, нимӗнле хут ҫырма та кирлӗ мар. Нухрата ҫу, ҫӗртме уйӑхӗсенче ҫырнӑ заявленисемпех параҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, 3 ҫула ҫитмен пепке ҫитӗнтерекен ҫемьесене ака уйӑхӗнчен пуҫласа ҫӗртме уйӑхӗччен пилӗкшер пин, 16 ҫула ҫитмен ачасене патшалӑх пӗр хутчен 10 пин тенкӗ парса пулӑшнӑччӗ. Пирӗн республикӑра ҫак ҫӑмӑллӑхпа чылай ҫемье усӑ курчӗҫ. Пӗтӗмпе ҫак ҫемьесенчен те. 3 ҫула ҫитмен ачасем 36 500 ӗнтӗ, 3 ҫултан пуҫласа 16 ҫула ҫитменнисем 189 000 ачана эпир ҫак пулӑшӑва куҫарса патӑмӑр. Пирӗн палӑртнӑ тӑрӑх пӗтӗмпе ҫак укҫана ӗнтӗ 232 000 ача тивӗҫлӗ. Ҫавӑнпа та сӗнес килет, ку ӗнтӗ питӗ палӑрмаллах пулӑшу. Ку таранччен эпир ҫемьесене 2 миллиард та 450 миллион ӗнтӗ пулӑшу патӑмӑр ҫак майпа. Юлашки указпа килӗшӳллӗн тата 2 миллиард та 350 миллион патне ӗнтӗ пулӑшу пулмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Николай Скворцов. Шупашкарти Хӗрлӗ лапамра тӗп юсав ӗҫӗсем вӗҫленнӗ ӗнтӗ. Халӗ ҫӗнелнӗ кану вырӑнӗ кунсеренех хула ҫыннисемпе унӑн хӑнисене илӗртет. Анчах уҫӑлса ҫӳренӗ, илемпе киленнӗ вӑхӑтра та сывлӑхпа хӑрушсӑрлӑх йӗркисем пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Хӗрлӗ тӳремри лапам ҫӗнелсе илемленни Шупашкар ҫыннисемшӗн кӑна мар, хӑнисемшӗн те савӑнӑҫлӑ пулӑм. Вӑхӑта ҫемьепе, ача-пӑчапа уҫӑ сывлӑшра ирттерме, туссемпе тӗл пулса канма кунта пур май та ҫителӗклӗ. Илемлӗ кӗвӗ ҫеммипе ташлакан фонтан, вӑйӑ лапамӗ, ларса канмалли вырӑнсем тавралӑха хӑтлӑх кӳреҫҫӗ. Эп халь ӗҫ хыҫҫӑн тухрӑм. И по интернету все куратпӑр, а килсе курас килчӗ питӗ. Халь килсе куртӑм, мана питӗ килӗшет. Ҫулла халь ҫӳреме пуҫлатпӑр. Питӗ упрамалла ку площадь питӗ хитре. Хӗрлӗ лапама хута янӑранпа нумай вӑхӑт иртмерӗ пулин те ҫитменлӗхсем тупӑннӑ. Хӑш-пӗр япалана вара юсамалла та иккен. Лапама килекенсен киревсӗрлӗхне пула юрӑхсӑра тухнӑ чуччу таврашӗ те пур кунта. Ларса канмалли пукансен сийне касса чӗрсе пӗтернӗ. Йӗрке хуралӗпе вырӑнти ӗҫченсем тасалӑхпа тирпейлӗхе упрас тени те пулӑшса ҫитереймест. Ултӑ сехетре ҫанаппӑр, вот ҫак пукансене пӗчӗккӗн куҫараппӑр, вырнаҫтарса лартаппӑр, мусорсене пуҫтараппӑр, чтоб пурне те приятно пулма калмӑлне, чтоб таса пултӑр. Паллах, ҫӗмӗрнӗ хатӗр-хӗтӗре яваплисем юсаса ҫитерӗҫ-ха. Анчах тӑван хуламӑр хӑтлӑхне хамӑр упрама пӗлмесен никам та йӗрке туса ҫитереймӗ. Шупашкар ертӳлӗхӗ ҫавӑн пекех чир-чӗр сарӑласран асӑрханмалли пирки те аса илтерет. Хӗрлӗ тӳреме кун каҫа 20 пине яхӑн ҫын килсе каять. Ҫавӑнпа та унта вирусран сыхланса хӳтӗлев хатӗрӗсемпе усӑ курмалла. Пӗр-пӗрин патне ҫывӑха пырассинчен сыхланмалла. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юрий Марков. Йӗрке хуралӗн кулленхи ӗҫӗнче халӑх дружинникӗсен пӗлтерӗшӗ те пысӑк. Иртнӗ ҫулсенче волонтерсен юхӑмӗ вӑй илни те ҫынсен хӑрушсӑрлӑхне сыхлама пулӑшать. Ҫакна паян йӗркене пӑсакансемпе кӗрешекен тата профилактика ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен ушкӑн ларӑвӗнче уйрӑммӑн палӑртрӗҫ. Чӑваш Енре йӗрке хуралне тытса тӑма ҫамрӑксем те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Паян республикӑри 170 ытла пӗрлешӳре 18 пин ҫын шутланать. Вӗсен йышӗнче шкул ачисемпе студентсем, ӗҫлекен ҫамрӑксемпе ытти ырӑ чунлӑ ҫынсем. Кӑшӑллӑ вирус сарӑлнӑ тапхӑрта та айккинче тӑрса юлман волонтерсем. Пӗр чӑмӑра пуҫтарӑнса килте ларакан ватӑсене, йывӑр лару-тӑрура пурӑнакансене апат-ҫимӗҫпе тата эмелпе тивӗҫтернӗ. Ҫак ӗҫе канмалли кунсемсӗр пурнӑҫланӑ хастарсем. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енре паян кун тӗлне ирӗклӗ халӑх дружинисенче 500 ытла ҫын тӑрать. Вӗсем те волонтерсемпе танах пысӑк мероприятисене хутшӑнаҫҫӗ. Тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ вӑхӑтӗнче йӗркене сыхлаҫҫӗ, йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсемпе пӗрле рейдсене тухаҫҫӗ, ӑнӑҫсӑр ҫемьесемпе туса пыракан профилактика ӗҫӗсене хутшӑнаҫҫӗ. Ларура сӳтсе явнӑ пысӑк пӗлтерӗшлӗ тепӗр ыйту – Конституцие улшӑнусем, тӳрлетӳсем кӗртессипе ҫыхӑннӑ сасӑлав. Коронавирус инфекцийӗ сарӑлнине шута илсе чиртен сыхланмалли йӗркене ҫирӗп пӑхӑнмалла. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче кӑна мар, сасӑлав иртекен кашни кунах дружинниксемпе волонтерсем ҫак ӗҫе хутшӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Мускав хулинчен ырӑ хыпар ҫитрӗ. Хӗрлӗ Чутайри вӑтам пӗлӳ паракан шкул вӗрентекенӗ Романов Эдуард Васильевич Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ учителӗ ята тивӗҫнӗ. Вӗренӳ тытӑмӗнче вӑл 15 ҫул ӗҫлет. Ачасене ОБЖ предметне вӗрентет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Эдуард Романова чун-чӗререн саламларӗ. Хӑйӗн ӑсталӑхӗпе ҫамрӑк учительсене пулӑшса пыма чӗнсе каларӗ. Кашни ача хӑйне евӗр пултаруллӑ. Турӑ панине тупса малалла аталантарма пулӑшмалла кӑна. Раҫҫейри айӑплава пурнӑҫа кӗртекен тытӑмӑн Чӑваш Енри управленийӗ те ҫакна шута илсе ӗҫлет. Вӑл йӗркеленӗ пултаруллӑ ачалӑх фестивальте Куславкка хулинчи Адель тата Радель Фаизовсем ҫӗнтернӗ. Кӑҫал вӗсем пӗрремӗш каналӑн пуринчен аван «Лучше всех» телепрограммине те хутшӑнма тивӗҫнӗ. По-моему, у меня в глазах двоится. Ну, сначала скажите, кто из вас Адель, кто Радель? Я Радель, а я Адель. Значит, ты Адель? Ты, Радель? У меня старо-французская, ново-немецкая. А у меня старо-немецкая, ново-французская. Это какой-то отрепетированный троллинг, да? Нет, нет, нет. Нет? Адельпе Радель Фаизовсем йӗкӗрешсем. 11 ҫулта кӑна пулин те ӑс-тӑнӗпе хӑш-пӗр аслӑ ҫынран та ирттереҫҫӗ. Пӗрремӗш класранах тӗрлӗ конкурссенче хутшӑнаҫҫӗ. Сӑмахран, «Тараватлӑ юлташ» проектра вӗсем килте пурӑнакан краб пирки каласа кӑтартнӑ. Куславкка ачисем тӑван тавралӑхри чӗрчунсемпе ӳсен-тӑрансене, рак йышши тинӗс чӗрчунӗсене тӗпчеме кӑмӑллаҫҫӗ. Килте йӗкӗрешсем ҫурхах ҫунатлӑ кӑткӑсем ӗрчетеҫҫӗ, вӗсен пурнӑҫӗ мӗнлерех аталаннине сӑнаҫҫӗ. Хӗрлӗ кӗнекери ӳсен-тӑрансемпе чӗрчунсен шутне ӳстереҫҫӗ. Славян халӑхӗн мифӗсенчи сӑнарсене тишкереҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин историйӗпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Адельпе Радель ӑслӑлӑхпа кӑна мар, спортпа та питӗ туслӑ. Вӗсем кире пуканӗ йӑтассипе хастар. Ку енӗпе спорт маҫтӑрне ҫитес тӗллевлӗ. Ӳссе ҫитсен кам пулассине пӗртӑвансем хальлӗхе тӗплӗн шутламан-ха. Ҫар тухтӑрӗ те, биолог та пулас килет. Вӑтам шкул пӗтерсен ҫар училищине вӗренме кӗресшӗн. Ҫак ҫула суйласа илнинче амӑшӗн тӳпи, паллах, пысӑк. Роза Рашидовна Куславккари 5-мӗш колонире вӑй хурать. Йӗкӗрешсем амӑшне пӑхса тӑван тавралӑха юратма, ҫынна хисеплеме вӗренеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Мария Шоклева, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.